Plant a phobol ifanc. Menter Iaith Cwm Gwendraeth Elli. Nôl ar ddechrau'r haf, fe fuodd aelodau theatr PLANT A Cwm yn yr egin yng Nghaerfyrddin mewn sesiwn gyfansoddi gyda Steffan Rhys-Williams. Nôl yn y cyfnod pan oedd tîm PLANT newydd fod yn llwyddiannus a wedi cyrraedd rowndiau terfynol cwpan y byd. Felly oedd hi'n addas iawn bod y plant yn cyfansoddi can yn llongyfarch y tîm ar ei llwyddiant. Yn fuan iawn wedi'r sesiwn, fe benderfynon ni y bydde hwn yn ei prosiect sirol ffantastig. Felly, mewn cydweithrediad gyda'r egin a gyda chefnogaeth y ddwy fenter leol arall, fe eithon ni ati i wahodd holl ysgolion Sir Gar i'r egin ar gyfer diwrnod o ffilmio a recordio. Ar y dydd, fe gaethon ni bron i 1000 o blant mewn sesiwn bore a sesiwn prynhawn yn yr egin yn recordio gyda Steffan Rhys-Williams ac yn ffilmio gyda Carlam. Fe fuodd Aled Hughes yn darlledu'n fyw ar Radio Cymru yn sgwrsio gyda'r plant yn ail-greu y cynnwr fod yn bodoli yn yr egin. Fuodd heno gyda ni yn recordio eitem ar gyfer i'r rhaglen hw, a fe fuodd y wal goch mas gyda ni hefyd yn recordio eitem ar gyfer i'r rhaglen hw. Oedd hwn yn brofiad ffantastig i'r plant. Oedd yn gyfle i'r ysgolion i gyd gwrdd, nifer ohonyn nhw am y tro cyntaf mewn sawl blwyddyn, a'n gyfle hefyd i'r plant i weld beth mae'r cyfryngau yn gallu cynnig. Y gobeith nawr fel parhad i'r prosiect yw y byddwn ni yn gallu cydweithio yn flynyddol a creu darn o waith creadigol fydd yn gallu digwydd wedyn bob blwyddyn a bod y tair fenter ar draws y sir yn gweithio gyda sefydliadau gwahanol ac yn creu rhywbeth creadigol gyda ysgolion y sir ac yn rhoi cyfleoedd ffantastig i'r unigolion. Braf oedd cael y cyfle i ymuno gyda ysgolion eraill i ddathlu clyster arbennig gyda Chymru wedi llwyddo yng nghwpan y byd. Roedd y disgyblion i gyd wedi mwynhau cael ymweld â'r egin a cael y cyfle i ganu gyda'i gilydd i ddathlu Cymru yn cyrraedd gwpan y byd. Joies i ddysgu gan llongyfarchiadau i Gymru. Diolch i Menter Cwm Gwendraeth am y cyfle gwych. Roedd siarad gyda Aled Hughes ar Radio Cymru yn brofiad arbennig iawn. A joies i wedi stiwdio go iawn.